Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Elóm mani zanon, amol mani manon, zanonor nam elóm, manonor nam amol. Zanar céc nái, manat komzuri yó. Zanonor nam elóm, manonor nam amol. Zanar céc nái, manonot komzuri yó. Tóile acá gorí buzí faijjó, zará somozdar bái bondú ól. Zano, bec gorí zano. Cíko, bec gorí cíko. Mano, zeddúr faro. Toóu ei hísafe bukzo no raikkó honikiyólla. Bukzo rakonot faida nái. Hono insanolla, hono manúicolla bukzo rakonot hono faida nái. Etolla to dua goró. Ar ek to zarár bútore iman edde gairot asé, ítara nefaki zin asé, nejasot, inottún basi táke. Bicéc gorí Yahud, Nasara, zará endilla mukhalefin, dinor mukhalefot goré, dormo kormo mane buli hoó, awaze, kintu kirdarot nái. Zar zar bútore tete zodi añára mizan gorí dóite gele añárar bútore beca beci homti fa za. Aññí yó, one yó, arekzon ó homti fa za. Etolla ek to nizoré sóro bano. Ajizi enkesari fúañre rakó. Handa randa, zikir telawot. Zindigit beca beci hotá óiye añára onorattú. Etolla muúmikká hotá no goró. Zeddúr faro basi táko. Zubanoré sámolo. Zubanoré sámolo. Beci jozbatot zaiyóre hono mosolar hól no. Jozbatot gele hono mosolar hól nái. Zubanor dara ducmon no banaiyó, dustó bano. Uggwá manúic dustó bano hoótte, ek to tuáñr akhlak sai, ar ek to tuáñr zubanor halot sai. Tolla zará dawotor platformot ham goré, ítarar zuban beci miça ówa fore. Ar hóuf hóciyar loi hotá hoó fore. Hóuf hóciyar loi hotá hará hoi fare, zarár bútore ajizi enkesari asé. Hotá no buzó, handa randa asé. Allar hóuf hóciyot asé. Bilkul manúic une norom mezaji. To ekkán hedayot, manúic hedayotor torof aibolla agottún nizoré nize bana fore. Nizoré nize bano. Tolle manúicor duc dehonottún bare gun dehon bála beci. Duc nizor kintu ó manúicor gun zin asé nizor bútore fit goró. Fit gorí baade dawotor platformoré bilkul gorom rakó. Akhlak ana tor uore. Husn akhlak. Allah pak bála rakók tamam báiyaindóre. Tolla beci jozbator dara bukzo bare. Ar beci zuban laronor dara nizor amalolla somosya ó. Tolla ere honikiyór honikiyó no óibo, aññí one. Yián ekkán dustiyana ba bondutta, ekkán gurupor somporko. Zar zar hoborot tattú za foribo, zar zar amal tattar fúañre. Zar zar bot amal yá nek amal, zar gín tar fúañre. Etolla faille bála duiyór hoó, hono báiyaindóre izzot ehteramor sóhit. Lutiyaiye den gorí. Akhlak ana tor uore. Husne akhlakor maiddome. To, ene dawotor platformore zodi tuñí jong edde hoziyar platform banai felaiba, etunot buza foribo de añár bútore homti asé, hoinnar bútore homti asé, hoinnar bútore amol hom fa zar, en óibo. Etolla age nizoré nize banai añára, nizor bútore amal, akhlak in fit gorí. Erfore di manúicore dawot di, yián cúndor. Ehón nizor bútore homti rakí zodi kissú hoó za zodi gile, ette ekkán garaimma hotá, ancolik hotá, hoódde nizor fuñdot adari gu, forore hoódde kuñsari du. Hoto endilla ói. Etolla nizore sofai bec goró. Erfore di akhlak ana tor uore bái, bondú, dustó, báiya, kuilla, maijja, sasa, hakku, zeça. Eibabe gorí norom tobiyote dawotor platformoré jari sari goró. Háre hone maijjé fán, hálla hone bor dina ducmoni asé fán. Endilla gorí zodi ekkán dawotor platform gorá za de óite gile hone híye no manibo, boronso dawot duinna ziba íbar uore kilo kal óibo. Kilo kal óile Allah no gorouk, íba aró gumra óibar sombabona beci, húd dawot duinna. Etolla nizor akhlakore nize bano. Tóile akhlak wala manúic honnún? Sadikin. Zará bála manúic, zarár bútore elómo asé, amolo asé, endilla manúicor sohbotot táko. Yá ek ekzon ek ek bilot, ek ek decót, ontoto funo, funo mote amol, funo mote amol. Tóile akhlak bonibo. Ei akhlak bonibolla Allar hóuf o hóciyot dorhar. Ei hóuf o hóciyot aibolla amale solehator dorhar. Amale solehat no táile Allar hóuf o hóciyot no aibo. Allah pak añára onora biyagunore bála rakók, asmani bála, zomini bála te hefazot gorouk. Tamam bái, ene honikiyore honikiyore ducmon buzon, yián bekufi. Añára onora prai somoi hoi ekkán ettehad, ettefak, ettehad, ettefak hoi. E ettehad, ettefak aibo kibabe? Ettehad, ettefak aibolla húd age nizor nizottu banai luwa foribo Kuran edde sunnar rulor uore. Endilla zetté fottek manúic boni zaibo goi, automatically ettehad, ettefak ói zaibo goi. Somaz, akol. To inolla elóm dorhari. Zanile na tui mani fariba, no zanile maniba kengori? Etolla zanoinnar fúañre táko, tákon. Yá manoinnar fúañre tákon. Zanoinna manoinnar fúañre tákile nizor bútore zana edde mana aibo. Akhlak, tobiyot bála óibo. Etolla hono hodin hodin zinis tobiyot no sa. No saile yián to tuáñttu bordac gora foribo. Sobor, hekmot, sobor, hekmot. Nizore sóro banai don. To, yián to hono manúic zodi akhlaki ze ekkán daira asé, yiánor baáre solodde óile, tuñí tuáñre sóro banai donor duara uiba corminda óibo. Ek din no ek din. Ek din, dui din, fañs din, 10 din, 20 din, 50 din. Er foreddi ziba ze ekkán akhlaki dairar bútore táa fore, e dairar baáre ziba zargói, íba dile sakki dibo, waki manúic bála. E bála ze sakki dibo, yián ekkán dawot. Yián ekkán dawot. Allah pak tamam báiyaindore izzot ehteramে pec zaibar toufik douk. Honikiyór amol honikiyór fúañre hóbor no zaibo, hóbor no zaibo. Zar zar amol tar tar fúañre hóbor zaibo. Cahe bura amol, cahe bála amol. Añára onorare Allah subhanahu wa taala asmani bála, zomini bála te hefazot gorouk. Hedayot wala akol brain dan gorouk. Hedayot wala elóm dan gorouk. Hedayot wala zuban dan gorouk. Batacot loribo honna beci. Hámaka ze gasot gula nai íba loribo beci. Ze manúicor bútore hóuf o hóciyotor obab, zikir telawotor obab, Allar dhoror obab, ajizi enkesarir obab, sutorang íbar zubano háraf óibar hotá. Aññí ói yá ono, yá arekzon ók. Etolla nizore nize kumke fitir ola bano. Tamam báiyain. Maincé hoó, gaiya hotá. Háli gora lore beci. Osababik. Lore de to háli gora. Bora gora loribo né sohoze? No loribo. Ar gula ola gas batace hom lore. Kiyór bore? Gular bore. Kumke fitir ola manúic zara, ítara zin tin loiyóre gorom no, buzibar cesta gorí. Kiyóttu kiyó? Honnánor duara ki ki somosya? E somosya inor mukabela kibabe gora foribo? E somosto somosya zin asé inor mukabela. Tar mani, ek to no zanile cíkon, arek to cíkiyóre in manúicor hañse foóñson. Akhlak ana toror uore. Ehón akhlak sára, zañta báca loi, zañta hotá, ín manúcor dilot asór nogoríbou, boróngse fozat baribóu, hoziya baribóu. Honóggua manúcore aññí one ba arekzone beizzoti goillám. Yían beizzoti tuñí goijjó de no, boróngse tuñíyo yíantu beizzotir cíkar óiyo. Tuñí beizzotir cíkar óiyo yíantu. Tolla, tuñí honikiyóre faní maijjó, dui ek fúça tuáñr gán no foribó ná bái? Faní dóra foribó toó. Tuñí honikiyóre beizzoti goijjó, beizzoti kissú cíkka tuáñr gán no lagibó ná? Hámaka lagibó. Allah pak añáre, onore, onáráre, biyagunore ek akhlakana zindigi, husne akhlak wala zindigi, Kuran edde sunnar rulor uore zindigi goríbar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.